Ananda tahu tak burung puyuh? Lain. Ikolah keluar di YouTube kan. Puyuh tu gadang badannya atau ketik? Panjang ikuannya atau singkik? 3 jarinya atau ampik? 3-nya. Tu mangko puyuh tu ndak berani enggok di radaan kayu. Banyak mencakam jari 3-nya. Mencakam tu harus ada jari kelakang cik. Jadi puyuh tu bertalu dalam samak saya. Abang mangko ketek badan puyuh, abang ko singkik ikuannya. Nyo ndak dapat kasih sayang jo induknya. Jadi puyuh aku nang salah bini puyuh apa? Apa puyuh elok? Jadi puyuh batino ko jangan anda tiru perangainya ndak? Ba puyuh batino tu Pak Ustaz, kalau nyolah sudah batalu nyo tabang sele. Nyo tinggal setalu ko. Ya kan? Ndak tentu kama painya. Puyuh jantan kalau itu sedia teh pematang hari kaujan. Kama la bini dan tadi. Talu ka diaraminyo pai. Ya Allah, agi lambo tanago ya Allah. Dia lambo maram italu ko. Walaupun iko kewajiban bini ambo. Sambil maram ko Pak, nyoimbo jo bini nyo. Ibu wak menengah puyuh jantan maimbo bini ko Pak. Larui perhatian wak. Siang malam tu. Lai pulang bininya. Indah sampai talua manate. Labaraja talua na manate ko tagak. Labarajanya tabang pendek-pendek saya. Bertanya kapanya, Pak, awak cari burung lain. Ada mama Pak, awak mama awak Pak, itulah nak amang hilang lah tentu rimbo. Mati nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kan lain. Dak ibu dia Pak puyuh tu meratoknya. Jangan ditiru tu ndak. Tu bertanya lah kama Pak puyuh tu Ustaz tu itu. Induk puyuh tu. Mencari laki lo cele yo gata. Padola do lakinya laki je cele. Itulah perangai induk puyuh. Jadi apa kalau ada bersiang-siang ladang di puncak, bersuruh dapat induk puyuh kau, dah biasalah. Yo kilo laki je. Dari balanti kapainan itu nanggadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nanggadang sansaronyo. Dari balanti kapainan itu nanggadang muaronyo, dalam babini bapacaran itu nanggadang sansaronyo. Hancur rumah tangga. Kini nyoboy lo istilah namanya selingkuh, selingan indah, keluarga tetap utuh. Tak percaya mana? Karya keluarga pasti runtuh. Jangan kalian tiru induk puyuh anda. Setia selama ramita lu ni. Pak, lain tak tekan tu. Sabar membina rumah tangga di. Jangan ditiru ayam jantan. Kalau laki-laki ko ada nama meniru ayam jantan. Cirinya ayam jantan dah. Ciri-cirinya bulunya tabah, rancak tu, bakilek, susuhnya panjang, ranggahnya tinggi, kukunya balengge. Ayam kukuk balengge kau di mana banyak? Di Solo. Calialah di muka kantor bupati, dibuat orang patuang ayam. Ba ayam balengge tu kukuknya Ustaz. Pagi-pagi nyo malompe kate paga nyo bae kukuak balengge sudah tu nyo gareseh ayam betino. Cir.
Itu perangai Pak Ayam apa? Ado jaguang nyo keluar kemunculannya nyo masuk alo balik. Kok kakak. Oh kakak. Ayam batino ko lah tarayu saya. De ayam jantan ko gagah. Ndak melapor ke Pak Koar lah bagian sebadan. Lama-lama tu batalu ya kan. Lai sayang suami kawa, lai melaki maram. Kalau lah maram ayam betino pak ndak nyo cali ayam jantan le do. Bulu lah tangga, awak lah kurui, amo lah banyak, ndak ketuju di nyo lai. Biar ayam jantan di Surian, ayam jantan di Baso di Kampung Ambo, ayam jantan di Jakarta, sama seperangainya. Asa bini nyo lamaran, dah do nyo cali lai. Muju ayam betino ko lai sabar, nyo aram mesti talu ko sorang. Jo ciri-ciri nyo tahan. Kalau acok nyo keluar dingin talu nak nate. Sehingga ayam maram tu kalau turunnya sekali-sekali sekadang tinju ko tahinya. Lama nate talu la baraja lo anak ko mangake, ya kan? Basuolah di bundaran HI suaminya kau. Ya kan? Bang, lama nah bang tak pulang. Saya cinta bang. Saya tidak suka dendam bang. Walaupun abang tak pulang-pulang selama mengerami telur, saya sabar aja bang. Anak ganteng-ganteng serupa abang 20 iku abang. Pulanglah abang balik. Sama kita kakehan anak ko berdua bang. Layam mo ayam nyentang ko pulang. Nyoba pantun rabab pasisi Janta lado juo, lado digoreng dikuali. Janta manjo juo dia. Udahlah babini cie lai. Yo kurang aja lah. Jangan ditiru perangai ayam jantan tu ndak. Sansaro anak awak.